Dwi'n mynd i ddarllen hwn fath mae mam di sgwennu, so clywch o fel mam, dim fi. Dwi wrth fy modd efo coed. Yn blentyn, oeddwn ni wrth fy modd yn dringo. Pan mae'r gwanwyn yn dod a'r dail yn tyfu, mae'r gwahanol fatha o wyrdd wastad yn fy rhyfeddu. Dwi wrth fy modd efo arogl pren. Tybed os na rai ohonoch chi heddiw yma yn cofio'r ymgyrch Plant y Tri in 73. Rhywle ar ochra rhwng Rhydymain a Llanuwchlyn, mae yna goedan blaenus i gyda fy ffrindiau o ysgol y Brythdir yn 1973 yn amlwg mam diw hwnna. Mae'n goedan go fawr ebyn hyn neu ella bod i wedi ei chynhafu. Pan anwyd Morgan fi, ein mab Ienga, roedd gan Gyngor Gwynedd gynllun byddwch yn cael coedan i'w phlannu i ddathlu'r enedigaeth. Mae'r goedan dderwen bellach yn goedan sylweddol yn Holyg y Bala. 2 flynedd yn ôl fe dorwyd coedan sicr Morwydden hynod o enwog i lawr yng ngogledd ddwyrain Lloegr. Mae'n siŵr bod chi'n cofio'r hanes. 2 ddyn jyst yn penderfynu i thorri am ddim rheswm amlwg. Roedd y goeden yn golygu llawer iawn o bobl, am amryw o resymau personol, ac roedd tystwch garw o'i cholli. Ond dydy'r goeden ddim wedi marw'n llwyr, mae'r tyfiant wedi cychwyn o'i bôn. Ac mae hada wedi plannu i dyfu mwy o goed. Mae bywyd anhygoel mewn coedan, sicr Morwydden. Ond mae yna un goeden sydd yn rhoi bywyd. Ar ddechrau pennod 22 o ddatguddiad, cawn y geiriau bendigedig yma. Yna dangosodd yr angel i mi afon dŵr y bywyd, yn ddisglair fel grisial, yn llifo allan o orsedd Duw a'r oen ar hyd canol heol y ddinas. Ar ddwy lan yr afon o roedd pren y bywyd, yn dwyn 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus, ac roedd dail y pren iachad y cenhedloedd. Pren y bywyd. Dyma'r ail waith i ni glywed am bren y bywyd yn y Beibl. Y tro cyntaf wrth gwrs oedd yng Ngardd Eden. Os oes yna rai o'ch chi wedi dilyn cwrs y Beibl gan Cymdeithas y Beibl sydd wedi sgwennu ac sy'n cael ei gyflwyno gan Andrew Ollerton, myfyriwr blwyddyn gap cyntaf Coleg y Bala. Byddwch wedi dod o draws llinell amser o'r Beibl sydd wedi cael ei dylunio ar gyfer y cwrs. Mae'r llinell yma'n dangos pren y bywyd yn glir ar ei dechrau ac ar ei diwedd, ar ddechrau a'r diwedd y Beibl. Pan fwytaodd Adda ac Efa o'r pren gwybodaeth da a drwg a thorri'r berthynas berffaith rhyngddynt a Duw, bu'n rhaid i troi allan o'r ardd. Roedd yn rhaid iddyn nhw adael, achos y felltith roedden nhw wedi dod arnyn nhw eu hunan, ond hefyd i'w diogelu nhw, rhag bwyta bren y bywyd fydda'n golygu bysyn nhw am byth yn byw yn eu pechoda. Collwyd paradwys. Ond roedd gan Dduw gynllun i adfer y paradwys yma. Fe rydym ni yn ei weld yn datguddiad, fe rydym yn clywed am bren y bywyd unwaith eto, a'i dail yn iachad i'r cenhedloedd. Roedd gan Dduw gynllun i adfer y berthynas yma rhyngom ni ac ef. Wrth deithio ar hyd y ffrynoedd Cymru, mae'n hawdd iawn gwybod ble mae'r afonydd a'r nensydd oherwydd efo coed yn tyfu ar ei glanna. A dweud y gwir, mae'n haws gweld y coed na'r afonydd weithiau. Mae'n braf iawn cael eistedd o dan y coed yn gwrando ar fwrlwm afon, ac efallai bod yna rywle yn arbennig yn dod i'ch meddwl chi wwan. Dyma'r darllen sydd dod i'm hen bod tro pan fyddai'n darllen y 3 adnod yn Salm 1, a mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'r ddeilen heb fod yn gwywo, beth bynnag awn na fel lwydda. Mae'n darlun o lwyddiant, o ffynnu, o iechyd, o fod yn gynhyrchiol. Ond pwy sydd fel y pren? Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor bobl ddrwg wedi bendithio yn fawr.
Yr un sydd ddim yn cadw cwmni pechaduriaid, nac yn eistedd gyda'r rhai sy'n gwneud dim byd ond dilorni pobl eraill. Yr un sydd wrth i fod yn gwneud beth mae'r arglwydd eisiau, ac yn myfyrio ar y pethau mae'n ei dysgu ddydd a nos. Os feddyliwn ni am y coed wrth yr afon, mae wedi cymryd amser iddyn nhw wreiddio a thyfu. Byddwn nhw un tro yn debycach i frigi'n bach eidl, ond erbyn hyn maen nhw'n goed sylweddol hardd. Mae meithrin yn cymryd amser. Mae preswylio yn rhywbeth cyson, ddim just dros dro. Rydyn ni angen treulio amser efo Duw yn gyson os ydyn ni am dyfu i fod yn debyg i'r goedan yn y sawn. Mae patrwm y cylchoedd mewn trawstoriad o goedan yn gallu dweud lot wrthyn ni am y goedan yma. Yn ystod tyfiant cyflym y ganwyn, mae'r lliw yn y cylch yn oleuach, ond mae'r llinellau yn dywyllach wrth iddo dangos tyfiant arafach, diwedd o'r haf a'r hydref. Mae'r cylchoedd yn gyfnod o effaith ei hamgylchfyd ar y goedan, tymheredd, glawiad ac hyd yn oed ambell ddigwyddiad naturiol by'n tarfu ar y goedan, fel tân neu bla neu hyd yn oed just pryfyn. Mae'r cylchoedd yn fwy llydan mewn blwyddyn gynnas, gwlyb ac yn gilach mewn tymor oer a sych. Diddorol, de. Mae'n gwneud i ni feddwl am ein bywydau ysbrydol ni. Yr amser dydyn ni wedi dreulio yn gwreiddio a meithrin ein perthynas efo Duw, i fod yn debyg i'r un sy'n cael ei ddisgrifio yn y salm. Os fysa gyda ni drawstoriad ysbrydol tebyg i'r pren yma, tybed sut fysa'r cylchoedd yn ymddangos. Ella fysa yna amball flwyddyn lle mae'r llinellau yn agos at ei gilydd, oherwydd ein bod ni wedi oeri, neu bod yna adag sych ysbrydol. Ac ambell flwyddyn lle mae'r cylchoedd yn llydan pryd y bu'n ni dyfu yn ein ffydd mewn cyfnod lle roedd ein calon yn gynnas ac yn profi cawodydd o fendith yr ysbryd glân. Drwy bob dim, bob sefyllfa, pob profiad melys a chwerw, pob afiechyd, pob llwyddiant, pob unigrwydd, pob llawenydd, pob ofn, pob buddigoliaeth, pob methiant, pob edurfarhad, mae Duw efo ni. Jehovah Shammah, sef mae'r arglwydd yn bresennol, mae Duw gyda ni. Mae ei lygaid tyner arno ni. A mae'n gwahodd i fewn i'w bresenoldeb ef. Mae Duw yn gwahodd i'r lle hwnnw lle gallwn ni ddod i nabod o'n well. Wrth i ni dderbyn i wahoddiad, da ni'n caniatáu i Dduw sgwennu i stori yn ein bywydau ni. O'n i sôn gyna am Sycamor Wydden, a fedra i ddim peindio felly a sôn am Sycheis. Nath ringo y goedan Sycamor Wydden i allu gweld Iesu. Oedd ein ymdrech iddo fo, ac roedd o'n colli urddas wrth wneud y fath beth. Ond, fe lwyddodd Sycheis i weld Iesu o'i gyfan. Ac yn well byth, fe welodd Iesu Sycheis. A pan dreuliodd Sycheis amser yng nghwmni Iesu, cafodd ei draws newid, ac meddai Iesu, daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig yn Lug 19. Ac yn yr un benod o Lug, cawn hanes Iesu'n dod i mewn i Jerusalem ar gefn yr asyn ar ei ffordd at bren arall, pren garw, pren marwolaeth. Y pren hwnnw yng nghanol stori fawr y Beibl oedd yn golygu bod ni yn cael agoriad bellach at bren y bywyd. Oedd Iesu wedi dod i chwilio amdano ni. Medda Jeremia yn pennod 17. Ond mae yna fendith fawr i'r rhai sy'n trystio yno fi ac yn rhoi hyder yno fi. Byddwn nhw'n gry fel coedan wedi fflannu ar lan afon a'i gwreiddiau'n ymwthio i'r dŵr. Dydy'r gres crasboeth yn poeni dim arni, mae dail yn aros yn wyrdd. A does dim lle i boeni pan ddaw blwyddyn o sychder, bydd ei ffrwyth yn dal i dyfu arni.
Dyma'r darllen da ni isio. Fel hyn da ni isio bod. Da ni angen aros yn niw ac ymddiried yn niw. Aros yn Iesu, gwreiddio ynddo fo. Os nawn ni hynna yn ôl Jeremia, bydd patrwm ein cylchoedd tyfiant yn gyson. Bydd ein gwreiddio yn cyrraedd Iesu y dŵr bywiol. Bydd ein gwreiddio yn cyrraedd Iesu ffynhonnell bywyd. Ond da ni ddim yn derbyn yr holl fendithion yma mwyn yn hunan. Dydy'r eglwys ddim yn bodoli mwyn ei hun, ond mwyn yr rhai sydd y tu allan iddi. Pwrpas coedan ydy cynhyrchu ffrwyth fel bod mwy o goed yn tyfu. Bydd ei ffrwyth yn dal i dyfu arni, meddai Jeremia. A mae Iesu'n deud yn Iowan 15:5, fi ydy'r wynwydden, chi ydy'r canghena. Os gynnoch chi aros yno fi a minnau yno chi, bydd digonedd o ffrwyth yn eich bywydau, ond allwch chi wneud dim ar wahân i mi. Fel unigolion ac fel eglwys, dewch i ni dreulio mwy amser efo Duw, mwy amser yn ei airo, mwy amser yn myfyrio ar ei airo, mwy amser yn galw ar Dduw mewn gweddi. Dewch i ni aros yn Iesu, fel ein bod yn rhoi lle i Iesu aros yno ni. Yna byddwn yn gweld digonodd o ffrwyth yn ein bywydau ac yn yr eglwys. Mae Iesu'n dweud yn glir, heb i ni wneud hynna, byddwn ni'n gallu gwneud dim. Nawn ni ymrwymo heddiw yn y Gymanfa i wrando ar wahoddiad cynnas Iesu i aros yno fo, fel y byddwn ni'n gallu dod â gobaith yr Efengyl i'r cymdogaeth a'n gwlad. Yna bydd ffrwyth a byddwn nhw'n gweld beth mae Duw yn gallu i wneud, fel mae Eseia yn deud, olew llawenydd yn lle galar, mantell mawl yn lle ysbryd anobaith. Byddwn nhw'n cael ei galw yn goed hardd, wedi plannu gan yr arglwydd i arddangos ei ysblander. Ein gwaith ni fel coed wedi plannu gan yr arglwydd, fel eglwys Iesu Grist, ydy i arddangos ei ysblander. Mi fedrwn ni wneud hyn dim ond i ni wreiddio yn ddwfn yn yr arglwydd. Felly, gawn ni fod yn dawel am chydig, i feddwl am wreiddio yn Iesu, ac am dreulio amser yn ei gwmni yn meithrin ein perthynas efo fo. Fel unigolion, ie, ond hefyd fel cynulleidfaoedd yn ein capeli ac fel un eglwys. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghena. A mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwy'n llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Be am ni weddio? Nefol dad, diolch i ti am dy air i ni bore yma eto. Diolch i ti fod y air yn fyw ac yn siarad efo ni. Diolch i ti fod y ddysgidiaeth yn berffaith ac yn rhoi bywyd newydd i ni. Fod y reola yn glir ac yn gwneud y person mwyaf cyffredin yn ddoeth. Bod y gyngor yn dangos beth sy'n iawn ac yn gwneud y galon yn llawen. Fod y arweiniad di arglwydd yn byr ac yn ein goleuo ni. Diolch i ti fod air yn datgelu dy ysblander di i ni ac yn agor y meddyliau. Dyroi ni gariad newydd am dy air, i'w ddarllen o a drysori fo ac i'w wrando ar yr hyn wyt ti'n ei ddeud wrthyn ni drwyddo fo. Dyroi ni hiraeth ddofn yn ein heneidau am fod yn dy gwmni ac am agosau atat. Helpa ni i fwrw gwreiddiau dyfnach yno ti. Gad i ni brofi dy bresenoldeb Jehova Siama, Duw yn bresennol, gyda ni tir dy Emmanuel. Maddau ni fel unigolion ac fel eglwys ein bod wedi dy gymryd i'n ganiataol yn rhy hir. Maddau ni am yr amseroedd pan da ni wedi dieithro oddi wrtho chdi. Arglwydd tir da ni'n ôl adfer ni os gweli'n dda.
Cyflwynwn ein eglwys i ti bore yma. Cyflwynwn y trafod a'r penderfyniadau, gofynnwn am dy arweiniad di arglwydd a gwyleithra i wrando am yr arweiniad hwnnw. Diolch i ti am bawb sy'n gweithio mor galad yn y capeli ac y fewn yr eglwys, bendithia nhw ysgweli'n dda. Cyflwynwn yr eglwys fyd eang i ti, diolchwn am gwmni'n brodyr a'n chwiorydd o wledydd a draws y byd efo ni wythnos yma. Yn arbennig bore yma, da ni'n cyflwyno i'n brodyr a'n chwiorydd yma ni pŵr i ti. Nid i fod yn agos atyn nhw ysgweli di'n dda. Cynnal nhw arglwydd dy obaith a goleini iddyn nhw. Helpa nhw i ddal yn dyn yn eich di, ac i aros yn dy gwmni. Ac o arglwydd wneud i ddod â heddwch a chymod yn Manipŵr, ysgweli'n dda. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gweredwr. Amen.